From 1974 until 1999, Timor-Leste endured 25 years of brutal civil conflict under Indonesian occupation. Although full independence was finally gained, the effects of more than a quarter century of violence and human rights abuses are still felt today. Timor Lorosa'e. Throughout the long years of conflict, Sister Maria Lourdes, or Mana Lu as she is affectionately known, was a fearless campaigner for both independence and human rights. Her organization, ISMAC, was founded in 1989 and continues the fight against poverty to this day. ISMAC serves Timor-Leste's most vulnerable communities, both with urgently needed humanitarian assistance and long-term projects designed to fight poverty and preserve East Timorese culture. Ya, hanoin ko'alia kona-ba liafuan identidade ho dignidade, buat rua ne'e liga ba povu ida mak foin hahú ukun rasik an. Independénsia fó ba povu ida dignidade ho identidade. Maibé buat rua ne'e tuir ha'u-nia sente no hanoin, ne'e luta ba povu ida. Ema ida-idak ne'ebé hakarak konstrui independénsia ne'e tenke bá iha buat rua ne'e, tenke ser iha idealizmu ba rain, ba an nu'udar ema uluk nanai, ema ida ba nia rain, ema ida ba nia povu, hamutuk ho vizaun ida ba futuru, ne'ebé dezenvolve husi identidade, valores ne'ebé iha tiha ona husi antepasadu sira rai hela, hodi halo furak liután atu bele moris ho dignidade. I nune'e ha'u hanoin ami timoroan iha ami-nia identidade, povu ida sosiál, simples, moris iha ligasaun ho natureza, iha mós domin ba malu, valores sira-ne'e, se ha'u hakarak tama iha nia pontus ida-idak, halo ha'u mós hetan ha'u-nia dignidade. To me, Sister Lourdes is one of the true heroes of East Timor. I've worked with her now for almost 14 years, and I've hardly ever seen anyone with such dedication and such single-mindedness. She fixates on helping the isolated people in the mountain villages, and she will do whatever is needed to make their life more meaningful. And I would say also that she is one of the prime movers in Timorese people seeking their true identity and searching out the best qualities of Timorese tradition and trying to maintain these and put them to use so that Timorese people will have a life with as much dignity as possible. Mana Lu hamutuk ho nasaun Timor, hodi hanoin oinsá futuru ba aban-bainrua, maibé mana nia preokupa liuliu ba povu ki'ik, tanba povu ki'ik mak ami-nia moris, povu ki'ik mak ami-nia riku, ami-nia soi ba iha mundu ida-ne'e. I ha'u prefere sai feto foho, tuir ha'u-nia mehi povu maioria kiak ho beik sira, hein ema matenek ida iha sira-nia sorin. Ba ne'e ha'u mehi hakarak foti povu kiak ho beik nia dignidade iha futuru ida kuandu Timor ukun rasik an, atu hotu-hotu kontribui nu'udar ema independente, nasaun independente, hotu halo buat ruma, i ha'u hakarak halo servisu ida eduka maluk ki'ik-kiak beik ho terus-na'in sira iha sira-nia sorin hodi foti sira. Servisu todan hodi ajuda jerasaun foun ne'ebé sente vokasaun ida hanesan ho mehi idealizmu hanesan hodi liberta povu kiak ho beik, fó mós dignidade ba an. Kona-ba Mana Lu ninia prátika ne'e, teoria ho prátika ne'e la'o hakat dala ida. Teoria la uluk liu, prátika la uluk liu, sira rua la'o hanesan de'it. Maibé iha ema balu fiar, iha ema balu la fiar fali. Se ema barak mak hanoin tuir hanesan Mana Lu nian karik, ha'u-nia hanoin povu moris di'ak liután. Nia tutur buat lubuk ida. Orsida nia halai ba buka hahán, buka osan, dezenraska osan, hodi mai sosa hahán no ai-moruk sira, hodi halo tratamentu ba moras sira. Ha'u-nia atividade tan idealizmu ho vizaun ba futuru di'ak ida ba povu luan no barak tebes, atu hasai povu husi kiak, atu hi'it povu nia dignidade, atu halo timoroan hamutuk nu'udar maun-alin, iha unidade nasionál, simu povu, eduka povu, kuidadu povu to'o saúde di'ak. Ha'u rai hela ezemplu ne'e ba sira i sira kontinua lori ba oin, atu nune'e la iha tan konflitu iha futuru, atu la iha tan funu, atu Timor bele moris iha pás.